Non tes problema! Aparca! Bueno, mira, fixo de puta madre, non pasou nada. Non lle pasou nada. Nin ao coche nin a él. Que suerte tuvo, por onde se colou? Por onde se colou? Onde ibas, macho? Tranquilo! Non tes problema! Nada. Metí un campo. Hostia, non me jodas. Desconecta, desconecta todo, tío. Saca o extintor. Desconecta. Ah, eso é. Hostia, que suerte tuvo, macho. Entrouse polo único sitio que podía entrar. Ah, que puta safada, chaval. Nada, non tocou o árbol, tío. Non tocou nada. Aquela esquina, aquel. Pegado aquel, fixo así, pum. Está botando fume, joder, esto. No, porque levo o escape quente. O escape quente con catro follas que colle aí. Oye, xa non cambiamos de curva. Pero todo antes que aí, xa non cambiamos de curva. Aquí. Que pisou a terra aí? Viña moi Tal pasado. como viña, viña pasado. Xa viña pisando por aquí. Viña moi pasado. Viña pasado. Sierra! No, sí, rectificou. No, porque cogía así la tierra. Este tiña o mapa do revés. Sí, pero mira, porque decía que antes, porque xa É pequeña. No, porque ya venía recto. Cuidado, cuidado. Sale de aí. ¡Hola! Hostia, que bonito está o escorre ese, non? É o que che dicía. A que vamos a que Hostia. Encima, che, encima. Este é o chaval que dixo cambiar os kilos. Mais chaval. Aí ven este. Espera, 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 que vai un caballo, este tamén. Sí, vai chingar o ok, vai. Hostia. Na logo, va. Os patins, sí. Un centímetro. Ai! Hai que estar como cabras, hai que estar como cabras. Iso é tolear, amigo. No, sabes o que vai facer agora? Tirar pa atrás, arrancar a cuna, pintar. Mira, ahora a peña vai ir pa diante. Peña! Se te quita. Onde? Su Carballo no, joder. Aí vai o portón. Vai joder o portón contra o Carballo, espera. No, Que non o dan sacar de arriba. Lo saca, lo saca, lo saca. Sí que lo saca. A ver, tira aí. Cerrar o portón. Vaya de pasar unha espaldicia. Sube, aplasta dos ou tres. Aí va! Cago en Dios. Oh, mirando. Xa sacaron. Xa ten arriba. Dalle! Dale gas! Xa teñen arriba. Xa sacaron. Lume! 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 Veña, que aínda están no tramo. Vamos, que acaba! O coche non ten nada por abaixo, eh. Ahora que... Vamos! Machaco, coño, non ten nada, eh. Abaixo, no!